Ze gorka, noa goaz? Salto del Nervión. Eta salto inberdezuko? Drona altxoko, a ver, ez dien forralak etortzen. Bai, hori da intentzia, a ver, vuelta guztia ematen deun. Que es por el borde. Hori da. Eta ez bagea eroitzen nahikoa. Bueno, aiatu geha. Bai. Salto del Nervioneko balkoi baten gaude. Nuevos discos para la bici de Herri. Shimano RT MT 800. Hemen daukagu bizta ona. Eta izoz ikusikoan. Importante. Aunque estos pelos no se pueden domar, siempre hay que llevar un peine en la mochila para hora del café. Que es de Ciudad de Fuenlabrada, de un hotel de Madrid. Herri pistinara salto egiteko. Pistinako zanarekin. Sartu hartzen duen bota baino lehenago. Ezin dut jarri olaz. Buen Dios. Kaskoa jarri zuk. Jarri dauket? Ja. Horrek torna engantzatzen bait. Zalain komplikau Traveling in a fighter combi on a hippie trailhead full of zombies. Pintxauta. Ezala. Ke ba? Burbuja bat. Zaiatzen da, moitxu. Bai. Pintxautar ez da desinflauko, Herri larritu da, ikusitatzen bat aire dauka barruan. Pintxautar ez da desinflauko, así que... Hostia, como te salgas un poco... Como te salgas, ¿qué? She made me nervous. She took me in and gave me breakfast. And she said, do you come from a land down under? Where men go and men wonder. Can't you hear the thunder? You better run, you better take cover. ¿Sí? Zulado, se ve para abajo. Ezin da, nik. Dos acojonados de la hostia, guazen batea. Ja, nik ezin da. Ez biratu. Nik ez da, oira guazen arreo beratzea. Pero ez da la gracia. Nik ezin da. Itxita da. Bai, itxita da, bai.
Ni ez da bikan, egon da. Serio? Baita. Sustokin GoPro bat. Buying bread from a man in Brussels. Ojo con el caminito, ¿eh? Ez, Cansa esto. guapo. I said, do you speak my language? He just smiled and gave me a Vegemite sandwich. And he said, I come from a land down under. The beaters flow and mention the. Can you hear the thunder? You better run, you better take cover. Tú, no me jodas. Vaya mierda de caminos. Zer pasatzen da, gorka, zer pasatzen da? Bideo da la mierda, tokatu dira. Egin dugu ba? Bideo ikusten die. Ez daitela bideo hori ja, bai. Esfortzu nahi dugu. Pizka sofrituta. Nara oinez, eta tontolapiko batzuk, azkeneko aldi aurriatzen. Eta tomar por culo. Esan dizue. Pasagean, Idoia, Sara, Ainhoa, eta bain Ruben. Izendanetan, Kotxearen utzi dugu, Mikel. Mikel mutiloa jarri ez. Han nun baiten da. Han nun baiten kotxe utzi dugu, bango herri ondon. Herrie, baina pixkat eskubirago izango da. Eta gero inberdeu, hau zaino jun. Me cauen, dio. Hau zaino jun. Me cauen, dio. Mira jaitxi. Hostia, ba, igotzeko ere. Eta gero igo ibar da. Igotzeko gazioko komeri, Bueno, ingo dugu. Hau igo baldin badu, ura herri zingo dugu. And he said, oh, you come from a land down under. Yeah. Women go and men plunder. Herri desorientatuta dago. Hotzaren komeriak. Handik etorri ya. Buelta guztia eman el salto. Taka. Oin buelta iten jarritu behar dugu. Hor jarraituko dugu. Hango antena taino. Eta... Hor da, antena itaino. Orduño bazkaltzeko ere ondongo zen, Pero... Kusiko. Ikusiko dugu ez. Que ayer estuve la haciendo tortilla de chorizo. Hona, hango da? Seguro. Gustora hango dugu. Hango dugu. Hombre. Ni que tortilla, patatas de bolsa. Tortilla de patatas de bolsa. Ranchi de cojones. ¿Qué va? Ondo nadau. Gare ya. Hor da, gorkan zai. Tin. Horretza guaz. I'm just a begging you, please, for
Punta de la Virgen de... Orduña. Virgen de Orduña. Txarlazo mendia. Hortzeok, Txarlazo mendia. Ama Virginia izango da ba. Ze txarlazo mendia. Arma Virginia eta mendia garena. Ah. Baina ulertu da, ez? Bueno, Baitu. horbean daukeu Orduña. Baitu. Gero, falta zaigu, ojo. Ojo, kotxea dago hemengo mendilerrontan. Orduan, tiki, igo beharra zeok oain diegora. Bueno. Porque hasierako ideia zen kotxea arruztea, orduan ja jaitsi eta kotxe nengo ginen. Katalejo horiek zer die? Hori fokok. Ah, Katelejo. Hori eskendu, grabaziotik. Gusta deskerreta. eta hortze eder dago, ja, tekniko. Hortzia bera. Baina barranko, Zezea, hien Zeza, guatzen, nire guatzen paso hau guatzen zen. bazpare, hobe de goinez jun. Ojo, cuidado. Kontu zuai, poliki. Oitea. Just give me a little of your time, that's all. Bueno, venga, Michael Phelps, nadadorea. Habituallamiento. Nickel no se quita el casco ni para dormir. Le entra frío por la cabeza. Y que diga ahí, agua, no, lea. One kiss at night, one kiss at night. Is it all you give? ¡Hala! Bajada, no, That rhythm. Ezin jau gehiago, ja. Me corre gore guardia, me cago en la puta. Hau dau beroa, txaba. Ezkerrea izangoa. Pues yo pausa, yo no puedo más. Ze pasatzen da? Zauri bat hankan. Bai ala. Bai. Da ze. Me está todo el rato ahí, pa. Hor.
Beiratu, a ver, se daukazu uno, Jorseka? ¿Ves? Dado que seguramente tengo gastado esta zapatilla hostia más y me está rozando. Eben! Gorka mila! Sufritzen? Me echar una cuerda. Sufritzen ara? Sufritzen? Bai. Hostia, aldapa... Gero zauri graboko zu. Aldapa potente. Espero de todo honetan ez dute. Lokatzekin, lokatzonakin. Zakitzen nahiago detenigo, Harria. Lehen gaitxe duna do hau. Bueno, la jaitxiduna igual. Venga, va. Pues eso, Esa ahí- pieza, Ahí hor. hay algo. Plastiko eukiko da. Hau, gogortuta. Claro, plastiko hori. ¡Ah! Pues fuera zapatillas. Fuera zapatillas. Más gasto. Prueba superada, casi ya. Kotxen gaudenen esan hori. Baina da gora eta bera. Bueno, laue. Venga, ya está. Ahora soy jantzi o... Mira, eso es menos, bain. Por aquí geste jun, eso bain ya bertu gara, ya... Hostiangoa kotxea. Cubierta berri jarri dizkio bizikletai. Beitu. Tan cremoso, tan crujiente. Lindt Nuxor. Elaborado por los maestros chocolateros Lindt. Gorka belarretatik. Lokatza eskibatzen. Lokatzaldi ona dauku. Komeritan gaude. Komeritan zaude. Komeritan zaude. Komeritan daramat orduete, baina Mikel oain dago komeritan. Oina komeritan, hemen dauke. Baitu. Ze Janta berria, Zarrapastro hauken hemen. kubierta berria. Marca nueva, Bai. Hutchinson. Hutchinson. Hostia, hemen, badaua. Bai. Neka, dio. Irisasiako entrenatzen, baino benetan. Bai, hemen, indarra ingo du. Joder. Indarra ingo du, hemen. Iritsiko algea kotxea ja. Guantun baten, bai. Hostia. Ilundu baino, lehen, espero. Hostia, bai. Bioskornean juminen egunen bezala gare. Pelikula rarek ez dut ikusten. Hor, bai, mugre, Claro. Nabiltzuen esfortzu iruko izaiten mierda horrekin hor. bai, nire, bai. Nika, hauet, dio. Herrian azkauta. Izoztuta, ya. Izoztuta. Venga, gutxi batzen gara. Orduan egaten zai hemen. Ilundu ingo zaigu. Beitu guztia sartzen ja. 6 kilometrola, ez gai izten. Osea, ez horretzen izango. Nire hauketena zapatillak. Berrik erosita, hemen. Ano beto da, berri? Nika, hauet, dio. Herri! Hemen. Hemen. Ez digute kaso ekin, Gorka. Zin bar da hemen ataskauta. Komerik. Ni kalkulatzen dut, azketengo minolakin afaltzeko ematen dut. Bueno, Ezagoa gau pasatzea, bai. hemen igual maitxo bat egin da, ez? Hemen afaltzeko. Bai. Bueno. Hemen inbarko du. Hola, 5 kilometro gaindik. Eta hanka joditzuta, klar. Venga. ¿No van a hacer luego ruido las bicis? Buah. Tío. Broma. No. Hostia. Cinco de la tarde. Es de Wuhan. Estamos sin comer. Txokolatea dago. Estamos sin comer. Txokolatea dago, berindatzeko. Joder. Bizikletak ez due aurrea esatzea juten. No avanzan. O sea, intentas mover la bici. Beitu. Zirrikitutatik. Chorizos de chocolate. Buah. Nire ekibili ino txolako gaizki lokatzen.
Baina ez da bain gaizki. Ez da mailera ikusten hemen. Ez da bain gaizki. Torkizun beltza. Esa positibo, hostia. Torkizun beltza. Qué pasada, macho. ¡Ué! Claro, si es que es para cagarse esto. Ya kasi da, koño zeraman, tokatzen errun. Hola, si hain bekoa gehau da pegauta. Nik ez dut abantzatzen, tío. Quiero morir, Mikel bizikletarekin burrukan. Mira, mira la cuesta que... Te ríes por no llorar, claro. Es que... Zer. Disfrutau, Bai. disfrutau. Urik ez daukeu. Entzun behiak. Behiak entzun barko jate nahi, hemen de gutxia. Ze bizkarreko mina. Yo prefiero morirme ya, Oh, no, si todavía vamos a tener aquí un disgusto. Me cago en 10, Mikel. Esto parece broma, pero de broma nada, De broma nada. Hora y media para avanzar 500 metros. Catea, teata, no entra con el plástico ese. Y estos dos cabrones, no sé dónde están ya. Pero yo no puedo más. Yo ya... Me quedo aquí. Hor dator. Indarri gabea. Lepon hartu eta, venga. Hartu gainen. Ba, errexena hori da, Eman giltzak. Eman giltzak eta kotxekin etorriko bea. Furgonetakin. Es que esto... De película, pero... De película de terror. Catea. Irten dugu. Gorka bizikleta utzi behar da, ya. Me bello tú, no, ya vale. Sin de tela. Gorka ya ez da etorriko gehiago Ez bizikleta. dakit ez garen, ez dago iturik, Ure behar zu hartu? Bai. Ze Gorka, jauko bea kotxea iunagarra baino lehen. Zer? Zero hoi ikazago. Ia zupaken. Hortxe, ia, guzkia juteko dago, A ber... Denborakin gabiltzen. Eta nik ere zin dut. Ezta ja. Lasai gehatu. Eta hemendik etorri gira, goraka. Hasta... Figuraka da. Bai, baina hemendik etorri barrandun bide hortatik. Baina hemendik pixka gora xeo. Eta kotxea, Gorka, kotxera! Ez pena merezi jarraitzea ya. Qué puta tortura, benetan, Es que si lo sé no vengo. Si lo sé no vengo, tío.
Bi ordu daramagu azkenengo klipetik. Lokatzetan. Da baini galduta, ja, guain bai jundala eguzkie. Kasi iuna barra fondon. Handiaz. Handio badauko. Handio... Ideia bazkaltzea zen, baino faldu inbarko, kotxe. Gozaldu, ja, depende zorretan izten gehan. Gozaldu. Furgonetan ondio. Hombre, bazkari, bazkaldu gabe gare. Pintxo batekin bakarrik. Eta eskerra jungean, pintxo hartzea, porque bestela ez da hori. Komerik. Berriz etortzeko mon. Bueno, parece que ya vamos un poco encaminados. No se ven muchas cuestas, pero tampoco voy a cantar victoria porque en el momento menos pensado, tac, cuesta. Y un tac ya, bueno, pero 2 o 3 ya, prefiero quedarme aquí tirado. Esto es increíble. Es que de verdad. Ja, gutxi falta! Gutxi falta! Ondo sufrituta! Ahora utetik... Miquel, cuenta tú porque a mí me da la risa lo que acaba de pasar. Seirak eta erdi ja iluntzen, GPS-ke kolore aldaudo ja. Eta mobila eruitza jo hemendik. A saber nun. Hemen, oin ikusiko nun. Oin ikusiko dugu. Espero que no muy lejos. Ertzaintza justo haintxe pasada aurretik. Ya, uste oberen azala bisatzei que suban en patrol, porque jaitsi deuna oain igotzea, lokatz guztia pasa. Vale, está localizado. Gertu, Ba, ez dakit. Esto no. lokalizau do mobilakin, baino ez daki urrutio gertu. Ah, hortxe dau. Vengale. Joder, macho. Está al lado. Está al lado. Va corriendo a por el móvil. Me cago en Dios, chaval. Joder. Gorka, lerrinda ya. Lerrinda dator. Nere espíritu ya pedala que manten. Aventura latza. Aiatu, bea, hostia. Buah. Gaur bai aventura. Me cago en Dios. Gorka reventado. Reventado. Well, your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty in the moonlight overthrew you. She tied you to the kitchen chair, she broke your throne and she cut your hair, and from your lips she drew the